Hello, don marli kardom kadokave aphan sitame puthot neli akimi video along kadokave aphan sitame kurvang thulo, ning sampilo kadokave nangtum pen, lapuson chetong long apot. Lasi pini video abangke, nelitum ladak Karbi Anglong singer atum, abitung atum pen, Nisan Chora Pruiji pu lason a program kepathik do. Lasi, nelitum, non kedo ke ladak jo, Taralangso alongsi kepathik, Taralangso alongsi do, non amat ke. Lasi kadokave aphan sitame neli nangpaklang ponpon nelitum koson ma ke, non abangke monit chetong telang, nelitum advance alam abangke 5 PM si chetong nang bela anta vang vang velang, nelitum abang advance vang julo. Na nelitum ke abang ke lapu ik benson do. Lasi mama si vang ma pini neli nangtum aphan paklangpo. Dei, don atum pu nanglang do non tangte video abang le pangcheng pilang nang don atum. Neli, Taralangso abang verji ding tan lo jo. Ladak ke Sing Mirjeng. Jo, arong do suli. Kevang verji ding pekan lo, koson e Taralangso ta. Jo, Sing Mirjeng chota. Ladak sagar leng ke ong ong hedi ho, la festival holo tangte hedi. Jo. Non ke neli novet. Don atum finally inghong inghong pen pu, leng vang lo jo, pu Lavison Killing lapen te pu ke season 3 lo bo, season 3 winner lo bo. Season 3 mi season 4. Apu e season 3 a winner lo, Raju Rongpi pu. Vang chetong chetong alo jo. An khelo pen Sonapur pen si vang don atum lake. Adap pen vang non an nangle pin lo lake. An khelo ta chepaduk da jalo. Biswanath pen si vang lo alangli pen ke. Winner lo. Ase jumepik don atum jo. Lang pame tha. Don atum non ako puthot inut na ladak nangchetongdun thek lo. La nelitum Karbi Anglong Singing Star abitung along alangli tame chepate vang pulo. Neli nangpaklangpo alangli men ke Commander Ingti pu jo. Nangli ding pen pini ako puthot chetong tholong ning sampik lo. Lasi lapu nanglangdun bom neli nangtum aphan nangpaklang pon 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 mamat si kevang ma dei. Non ako monit nangpaklang thupo dei, komat aphansi masi ako nangchetongdun thu ma masi kevang thu ma. Pake ik benson jo. Jo, Mister Kelvin. Hai. Chinilo ke kadokave tame riso kai lo. Wah. Pilo, non nilun nilun po ma? Oh, jo radun kidun aphan lo. Oh. Kara lo le, kara, kara, kara. Nanglang po mo don atum kara puji nove ke ha. Don atum namang ke do bik bik ong masi di limu lang jun naim pu jo. Limu lang, alam arleng chetong lap le lang mati di. Alah, jo. Oh, dan si limu alang dobom jo, limu alang junpo. Pura okreng no si ason lo, pura energy weak o nang na ason na dun. Oh, kele lo. Dolang mo ko? Limu hai. Oh, kala isi ka. 10 rupees ma. 10 rupees apa? Don marli atum ako puthot neli nangtum aphan nangpachetong thupo non komatsi nang kachetong nama kadokave nangpaklang po dei. Chok pu jo. Christine Teron, Dipus Teron. Oh, ekdom pura top top atum sa delo don atum. Ekdom non pangchengpo kelun kekan ning cheparong kadokave ningkan isek pen kachetong hedi get together pupu he lason jalo jo. Winner. Om hai. ilitum mohet achepachini-etlo. Lapen non nangkele arni an tame mesen pen keklem kedam kechun pameji aphan si anuttin tame mathaponlo. Lapen ke Don atum, finally meeting tetang-etlo, lapen ke kadokave chetonglo, arleng dopik neli nangpaklang lapu-etlo. Lasi nelitum chetong, minang an kechetong hedi, non abang ke an cho-et, ajat-et, anke non abang ke hem chedam boplo, ajat ta ingting pik-etlo jo. Anke jo. Hem chedam masi rai rai tai tuilo. Tangte chorparpiklo, kecheng pen kejut nang nanglang thor apot, next vlog along la ko chetong thu nang don atum. Pulo, dome thangme, kardom.